Oi, ko kangthung, non malom de gorom ta prek dak lo ko di. Prek dak di prek pi ano, ko kangte. Lason pute ko, itum pen chi-ik ke, alu jangja dolang ko, imi thulap po ko. Nach tu te ma ko, ang kagorom le nalom ke, kagorom ra prek dak le. Laso lang mati ko, laso kagorom ajoine pen to, veni ke alu jangja nangcheplok lap lo ma phemek jang hek thidu kedo. Ik muda jingli tar ma ranang nusi. Hi, ik la pale da lam lake lamso lo, bang huno malom la social media along po theklong lo bo nang ta. Kopi apuli lo mati ko ho. Ai, ko malom la social media along theklong le ma la, la ta ves martum hedi, po mat ko. Koso puli lo mati ko ho, neke thang chinun de pin ke ho. Lake, lake la, dal ke chokche ke, la helo mobile lang ta lahai si lang lang ning pulo ke. Nani la chebam puling palang film si lang ning, lalo pote na, acha chinun po, chinun po lui hek no i. Koso po mati ko, neke thang buji lang tong than da lam le ho. Ai, ko non malom he la chapi chaprap arta ves martum he. Phone sura phoke ma dano nephan po dano po he. O, ko laso lam de te thang. Pilo, la-an chot tali lang, angko lam jung ta dolang hi ko. Arjulong lo, laso lam angke. Ne, dike karjulong ta ning siksak lo jumi o lam lahai lo ho. Pharo sura phoke nephan po dano, pharo sura po dano nephan po dano phe. Kopi alam lo ho. Ke, kemonai bang nephan tum lok po hi phit phit tu lo. Thik. Alon do otong chitin ma ko hai tum lo ho. Lahai chompek prak sumar tum he. Mati lapen nani kedo kangtung tong lahai lam kajingni ma ko lo ho. Ne ta mathai thip pin lo ko. Oh, ko neke mathai kedelo non malom la arta ves martum pen hedi kechethan hedi sura pe ko non malom sumartum hedi chethan nang ta latum si kethek ke nang lo yo. Ko chongo te neke kematha le arjap lun ke ho. Ingino muni ta. Matha the tame matha nangkok de ko athe mane non malom sumartum ke labang chichive ta mobile hedi ot krai ajoine si non anta la Karbi Anglong ke Facebook puno Instagram puno viral video ani atum si pangrum et po la video methang Facebook along cha-upload po. Jumi o chitin ma mate langme o chitin hai tum lo ho. Lake lalo, seta osomar atum kethan me arju vangve pute koson nang mati ko, bang ning kehang lo lake, bang live lo methang live lo lake. Pulang te ho. Chol ka, chethan nang lo, apor do lo, lasi nongve ke la second year first year party chudun rong ho, nongve ke party pi dhum dham lo, dah chudun rong dah. Nongve ke la second year party chudun rong ho, thut ke la chethan nang lo, la, ok an chudun leng ma la, chepangkrang dun leng ma, megang wartan lasi ke, me thui ma pi ma ho, dah, damang dah. Lasi keme lo, itum akeme lam chethan ta, bang aking no lam si nangtin po, lasi itum ta, hordun pokpok nongve megang wartan ta nang megang mesen po, pre chinta jok plot lo, free, jo. Lapen kedon atum, nangtum labangso video along langno dak sitame nangtum subscribe iknon lapen like iknon share iknon de ho kanghon pen. Aholo punji pupo ta nangtum labangso video along subscribe nangpo lapen ke nangtum an ke share ik nangpo. Lasi kadokave ta chenam chun pachukon labangso video. Lasi dome thame kurvangthu, lasi next video chetongthu kadokave ta de ho dome thame kurvangthu. O, eson alam, nangtum laso alam arju pame katha, la pharo si phokep pon nephan pon not, pharo si pon nephan pon not pu labangso alamthe abang nangtum labangso social media along ington melo lapen ke ingtonte bomlang pote nangtum aphan jar tame nangpon de ho kurvangthu dome thame kurvangthu. Lapu nijut po ke, jokor lake, nene lake, thang problem e, jer nangponpe jeng noi.